Arakan Salvation Armyr torfóttu héndilla Mondur uttore larái ókkol solodde inor babote fura Rohingyare duar aros goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar Mok ókkole héndilla gáñthi saik gorá buli hoi 50 zon foijjonto Rohingya ókkolore dóri enar logi óiye de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Finland hókumotor torfóttun Bangladesh loi mili enar Rohingyare modot goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loi. Australia hókumotor torfóttun héndilla Bangladeshor mazé sáñt di enar Rohingya ókkolor, refugee ókkolor modot goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar Arkanor bútore bútor buli hoiyé de héndilla Kuwait lainor torfóttun héndilla elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Bormar bútore kudurotir musibot ene héndilla honoban manúic ókkol mori giyé de híinore tuwai tuwai tulédde midittun. Aijja tarík loi enar manúic ókkol bicí faiyé de inor babote héndilla NUG hókumotor torfóttun perecani zahir goijjé de inor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor ador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 9 tarík, 4 mac, 2025. Mor ador bái, hás gorí enar Arakan Salvation Army teamor torfóttun hás gorí Mondur uttore héndilla 2 tarík óite aijja tokoriban 9 taríkor bútore zedún hámla goijjé de asé, hámla híinor mazé Mok ókkol bicí mori zon gúnor duara héndilla Mok bagi dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér. Aró sáñte héndilla aijja taríkor mazé hás gorí ene héndilla Mondu ze ekkán Rabailla buli hoó héndilla Kompiyaca hoóde fara hénnanor mazé hás gorí enar 50 zonor uore foijjonto hás gorí Mok bagi ókkole manúic ókkolore dóri enar logi hoódde héndilla dehá zar. Ar hás gorí Rabaillar eriyar mazé ziín gáñthi ókkol Mok bagi cekka ókkol asé, iínor mazé héndilla Rohingya ókkolore farattú dhaki dhaki loi zai enar. Hás gorí enar héndilla gáñthir sairó dháttu ziín zool ókkol fúthi inore sák gorí héndilla furai diya abar. Ar dhoilla bodhoilla torika loi ene héndilla tarare mara dóra gorédde héndilla dehá zar. Ar ze ekkán Kompiyaca buli hoó ene ze ekkán fara asé, híinottún héndilla operation sala forer buli hoiyé ene héndilla Rohingya ókkolore 50 zon hañsáicca manúic ókkol, aró dhakor dhukor fara ókkolottún héndilla manúic ókkolore 50 zon hañsáicca dóri loi giyé de héçe bútore manúic ín kin wafes aái fare ki no fare, ennan aijjó hoói no fare. Héndilla manúic ókkolore zulum sita gorí faicce mazé Mok bagir torfóttun. Eçe Arkanor bútore bana Mok bagir hotá tará hoóde ín be fúna fore de Rohingyar torfóttun honó ekkán hotá hoói no fare de nolla buli hoó na. Mok bagiye héndilla zulum ókkol Arakan Salvation Army loi sáñt asós, falana team loi sáñt asós, en hoói na, Rohingyar háte di ze party loi sáñt asós buli hoói na, héndilla mara dóra gorí kessú kessú Rohingya ókkolore mari félaile asóttor mazé híinore Arakan Salvation Armyr manúic ókkol maijjé buli hoói na, héndilla fura duniyare social media mazé dehá de héndilla dehá zar. Ehónor thaimor mazé héndilla tokoriban 2 tarík óite aijja 9 taríkor bútore ziín zon ókkol soillé inor mazé héndilla Mok bagir torfóttu bicí hári giyé de nolla buli hoó na. Ítara operation sala forer buli hoó ene héndilla manúic ókkol Rohingya ókkol 50 zon foijjonto dóri loi giyé de inore manúic inore héndilla sáza de ze sázar duara Rohingya ín wafes basi ene nizor góror mazé aái fare ne na mumkin héndilla hálotor mazé zulum gorá cúru goijjé. Ín beggún Arakan Salvation Armyr manúic en hoói enar Mok bagir news or mazé héndilla tuli enar fura duniyare hoibálla buli hoói tarar torfóttu héndilla kucíc gorédde dehá zar. Arkanottún ehón kessú manúic ókkol zulum bordac gorí no fari, ARSAr torfóttun zodi hámla goijjé, zodi hoódde óile Mok ókkol hóti zaile motor, noóile otoba goru sorinna Mok maijjé, otoba noóile hák kosú feça de héndilla Mok ókkol maijjé. Ar thaim ín loi ene hás gorí Mok bagi mara gile motor hás gorí ene héndilla Rohingyar fara mazé zai zai enar Rohingya ókkol tuáñra ARSA buli hoói na, ARSA mazé sáñt dor buli hoói loi zai loi zai ene manúic ókkolore Mondur bútore ehón bicí tokolif ódde, zulum gorédde héndilla dehá zar. Ehónor thaimor mazé ín Mondur uttore manúic asé, ín dái enar kessú Bangladecót aái zaibálla héndilla Rohingyar torfóttun furafuri kucíc gorédde héndilla dehá zar. Mor ador bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Australia hókumotor torfóttun héndilla Bangladec loi enar business or line or hotábattari final gorí baade aró hás gorí enar héndilla Australia hókumotor torfóttun 10 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore Bangladecor mazé sáhara diyé de, inore refugee ókkol hás gorí enar modot goríbolla buli ene héndilla hono hoban tarar torfóttun héndilla furafuri sáñti, Bangladecor torfóttun sáñti di enar furafuri Rohingyare modot gorí zaibo buli ene héndilla Australia hókumotor torfóttun elan goijjé héndilla dehá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí UN or torfóttun héndilla 10 millionor uore foijjonto héndilla thiañ ókkol modot goijjé buli hoói ene héndilla WFP re modot diyé buli hoói ene héndilla tarar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dehá zar. Mor ador bái, aró sáñte sáñte hás gorí ene Fillo hókumotor torfóttun Bangladecor mazé héndilla business line e Fillo hókumotor torfóttun Bangladecor mazé sófor goijjé de íbar mazé héndilla Mastar Rahman loi ene zibá meeting or sáñte hotábattari hoiyé de asé, íbar mazé hás gorí ene héndilla Bangladecor business or babote, Bangladecor dhoilla bodhoilla propaganda hínor babote hotábattáre hoiyé dé héçe fúañti sáñte sáñte aró filluk hókumotor torfóttun Ruáingga zatire hás gorí na furafuri modot gorí zaibo hoiyé. Zetókkal Ruáingga zati nizor hók loi enar wafes Arkanor mazé zetókkal zai no fare, etókkal foijjonto héndilla filluk hókumotor torfóttun Bangladecóre sáñt diyé na modot gorí zaibo buli hénar hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte ehón Arkanor bútore Ruáingga ókkolore héndilla Doktor Yunusor torfóttun héndilla 1,80,000 foijjonto Ruáingga ókkol dibo buli héna militari hókumotolla hotábattáre hoiyé dé hín ehónor thaimot mazé hás gorí na héndilla Mastor Husenor torfóttun héndilla hono haban kensel gorédde héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé ziín hókumotolla ena hotá hoiyé, ítara ehónor thaimor mazé héndilla mana no zaibo. Ar Arkanor hálot hóraf dé nonolla bóle din bodin manúic ókkolore zulum sita gorát asé. Aijjó Mog bagi, Mog hóde íba uggúa bagi fati, íballoi hondilla gorí na añára manúic ókkolore hoói na dim. Ar militari hókumote loi zaibo hoiyóre, héndilla loi zaibo dé tarár torfóttun héndilla así sin dahá no zar buli hoói na héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla Ruáingga ókkol 1,80,000 dibo hoiyé dé, iínor diya no zaibo buli hoói na héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Muúntu aiyér dé zomanar mazé hás gorí na Mog bagile tará hotábattáre solai enar foroborti cánti amol ailé, to héndilla hókumot zodi óiye, zodi hoddúle dibálla tará acá gorér, ar zodi no, ei zendilla sole, hálotor mazé zendilla sole, héndilla zodi soler, zodi hoddúle Ruáingga refuji ókkolore héndilla Borma hókumotor de héndilla Mog bagi ókkolore no dibo buli hoói na tarár torfóttu hoiyé dé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte hás gorí enar Arkanor bútore héndilla militari bútor buli hoói na héndilla Arkanor bútore fañs só foijjonto tim bainné, fañs só tim bainné, héçe Mog bagi tim uggúa asé, Murungor tim asé, Sagor tim asé, Marma koum hóde inor tim asé, Indur foijjonto tim asé. Héndilla Arkanor bútore zedún koum ókkol asé, zetulla koum ókkol asé, fottí uggúa koumottu uggúa uggúa tim ókkol asé, hás gorí. Toi Doktor zibá Emang buli hoó, Emang buli hoó de, ibár torfóttun hás gorí héndilla elan gorédde militari babote bút óibolla buli hoói na. Tarár torfóttu usong gorédde Arkanor bútore zedún, zetulla koum ókkol asé, etulla koumottu fottí uggúa parti bani anar héndilla usong gorér bútor babote, elekconor babote hotábattáre hoór. Kintu Ruáingga zati hóde híbare tará no bútor mazé elekconot no lo, no hono kessú nai. Ruáingga hóde híbare kuwata borbad diyanar, ítarare kola bade, Bangali bade hotá no hoódde héndilla Mog bagir torfóttun ehónor thaimor mazé ham gorédde hín ammá buzá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí na tará héndilla Mondu Busidong no, fura Arkanor mazé zedún cóoror kobza goijjé asé, iínot de bút óibo, ar Arkanor bútore héndilla hono haban Aikka, Sotto Mamra, Fatrikilla, hono haban Boggu Gowa hóde hín, aró Mondu Murune, tar Busidong, Rasidong, fottí ekkán distriktor mazé bút óibo buli hoói na héndilla Doktor Koimangor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte hás gorí anar Bormar mazé kudurotor musibot óiye na héndilla tokoriban manúic ókkol din bodin mora sira ókkol héndilla bilding bángi suri giyé dé hínottun neeladde héndilla manúic ókkol aziya militari hókumotor torfóttu elan goijjé dé hísabe óile héndilla 3645 zon foijjonto héndilla manúic ókkol mora faiyé buli hoói na beggín totally. Militari hókumotor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla tokoriban meçir bútore tará kiyas gorí na héndilla antas gorí na hoódde héçe uddá tokoriban aró 1000, 2000 or uore foijjonto mora asé buli hoói na héndilla militari hókumotor torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Héndilla gáil óiye dé, zinda faiyé dé héndilla tokoriban cúru, zedin cúru óiye hé dói tokoriban eçé bútore héndilla hono haban 4500 or uore foijjonto héndilla gáil óiye dé manúic ókkol faiyé buli hoói na héndilla militari hókumotor torfóttun elan goijjé héndilla yó dahá zar. Baradar bái, inar sáñte sáñte hás gorí anar Bormar bútore ehónor thaimor mazé bút óibo buli hoói na militari hókumotor torfóttu elan goré furafuri bútor babote suru samana toiyar gorédde hínolla buli hoói na. NUG hókumotor torfóttu beci sintar sáñte, perecanir sáñte zará zahér gorér ar fura duniyare elan gorédde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé ziín hás gorí Bormar bútore ziín hókkor manúic ókkol asé, hókkor abas tuloiya manúic ókkol asé, héndilla hono haban NLD hókumotor manúic asé, ar hás gorí NUG manúic asé, aró dhoilla bodhoilla ziín hókumotor manúic ókkol asé, héndilla matáwala matáwala beggín Bormar gobormente militari hókumote dóri ene gola félai dé hínore eri no diyé enar bút gorédde enolla buli tará beci sintar sáñte perecanir sáñte zahér gorér. Ar hás gorí Aung San Suu Kyi re eri no diyé enolla buli hoói na tará torfóttu beci sinta zahér gorér. Bormar bútore zodi héndilla anatin gorí ena zodi ziyolottú manúic eri no diyé ena zodi bút gorér en zodi hoódde óile NLD hókumotor torfóttu fura duniyare elan gorí ena dahá de bút íba sóiyi no óibo buli ena tarár torfóttun héndilla inkar gorédde héndilla yó dahá zar. Ar zodi gorónor bútore bútore zedún manúic ókkol, siyasi manúic ókkol bon goijjé de asé, beggúnoré eri diyanor, ar hás gorí ene NLD hókumotor partir manúic ókkol eri di, ar Aung San Suu Kyi re eri diyanor zodi bút goijjé zodi hoó de óile, Arkanor bútore zin lorai ókkol asé, lorai soledde asé, iínoré tin gorí ene, cúndor gorí ene, Arkanor mazé zodi dica gorí ene bút goijjé zodi hoó de óile, bút mana zaibo buli hoine endilla NUG hókumotor torfóttun fura duniyare European Union e hás gorí ene OIC óite ASEAN dec óite fottí ekkán decor mazé endilla hóbor ókkol zanadde endilla dehá zar. Mane tará bái na ze ar hóbor loi dura no fare de óile ze zin añárar Rohingya freedom fighter ókkol Arkanor bútore hon lorai goredde asé, tarálla buli hone dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gore Mog bagi, tarálla no faranor duara, mukabela gore de héçe no faranor duara, Rohingya ókkol zin farat asé, hín dóri dóri loi zai, ene hon time ma ki ora cúdu zulum gora cúdu de. Te hétolla hoite hás gorí Arkanor bútore manúic asé, inolla de, añárar Arakan Salvation Army zin team or manúic báiyain ókkol, sáti báiyain asé, beggúnore dua goríbar acá gorí. Ar hás gorí enar añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi lla beggúne ekka dua goríbar acá gorí. Hás, har októr mazé onora ibare eri enar no zaiba goi. Har októr fañs októr nomás mazé añárar Amir sáb olla dua goríbar acá gorí. Tuáñra dua fardir video share goríba. Báiyain ador lage de logga Arakan News TV mazé uggwá subscribe gorí aiba. ARSA zindabad, ARSA zindabad, Rohingya zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.